Pensé que mi vida era una jaula dorada hasta que Jorge se arrodilló en el patio de mi casa, con las rodillas hundidas en el barro de Valladolid, y me suplicó que lo salvara de su propio infierno. No fue un gesto romántico, fue una bomba que detonó todos mis secretos, dejando mi pecho como un campo minado. En esa ciudad de catedrales mudas y ríos que arrastran pecados, descubrí que amar a un hombre no es pecado. Pero callarlo sí que te mata. Me llamo Diego. Y en Valladolid, donde el Duero fluye perezoso como mis días, siempre he sido el hijo perfecto, el que no hace olas, el que asiente en las cenas familiares con el vino tinto en la mano y una sonrisa que no llega a los ojos. Mi padre, un viudo endurecido por años de fábrica de automóviles en la zona industrial, me crió para ser hombre de verdad, fuerte, callado, con una novia en el horizonte y un trabajo estable en la oficina de un banco local. Los hombres no lloran, Diego, me repetía mientras afilaba el cuchillo para el cordero asado los domingos. Mi madre murió cuando yo tenía 10 años. De un cáncer que se comió su risa antes que su cuerpo. Y desde entonces, el silencio se convirtió en mi segunda piel. No tengo hermanos, solo tengo esa casa de 2 plantas en el barrio de La Rondilla, con su fachada de ladrillo visto y un jardín trasero donde las rosas de mi padre crecen como guardianes mudos. Pero el vacío en mí no era solo por la ausencia de mi madre. A los 16. En el Instituto San José, besé a un chico por primera vez, Pablo, el del equipo de fútbol, con el aliento a chicle de menta y las manos temblorosas sobre mi cintura. Fue en el vestuario, después de un partido, con el eco de las duchas goteando como un corazón acelerado. No hablamos de ello después, él se fue a estudiar a Madrid. Y yo me enterré en libros de contabilidad, jurándome que era un error, un tropiezo de la adolescencia. Ahora, a los 32, sigo soltero. Con excusas listas para las tías en las fiestas, estoy enfocado en el trabajo. La verdad es que las mujeres me producen un nudo en el estómago. No de nervios, sino de asco fingido. Miro a los hombres en la calle, en el gimnasio del centro, en las terrazas de la Plaza Mayor, y siento ese tirón en las entrañas. Ese calor que sube por el cuello como una fiebre. Pero lo reprimo. Siempre lo reprimo. ¿Por qué en Valladolid? En esta España de fachadas católicas y murmullos conservadores, ser gay es como llevar una cruz invisible, te pesa, te marca. Pero nadie la ve hasta que te clavan los clavos. Jorge vive al lado, en la casa idéntica a la mía, separada solo por un muro bajo cubierto de hiedra. Es profesor de historia en el Colegio La Inmaculada. De esos tipos con gafas de montura fina y camisas de lino que parecen sacadas de un anuncio de colonia. Llegó hace 3 años. Solo. Con una maleta y un gato callejero que bautizó como Franco, irónico. Para un historiador de izquierdas. Al principio, nos saludábamos con un buenos días seco desde los porches. Pero un día de tormenta, cuando el viento del norte azotaba las tejas como un látigo, su techo empezó a gotear. Yo, con mi escalera y mi sentido práctico heredado de mi padre, crucé el muro y subí a arreglarlo. Gracias, vecino, me dijo después, ofreciéndome una cerveza fría en su cocina desordenada, llena de libros apilados y pósters de Goya. Hablamos de tonterías, del tráfico en la N601, de cómo el Pisuerga se desborda cada primavera. Pero en sus ojos castaños había algo más, una curiosidad que me hacía tartamudear.
Un roce accidental de rodillas bajo la mesa que me dejó la piel ardiendo. Desde entonces, los favores se convirtieron en rutina. Le prestaba la podadora para su jardín descuidado, él me traía empanadas de atún de la panadería de la esquina. Una noche de verano. Con el calor pegajoso que hace que las sábanas se peguen al cuerpo como una segunda piel. Me invitó a ver un partido en su salón. El Real Valladolid contra el Barça. Con la tele parpadeando y las cervezas abriéndose con un chasquido. Nos sentamos en el sofá raído. Demasiado cerca. Y cuando él se inclinó para comentar un gol, su hombro rozó el mío. Sentí el pulso en las sienes. El olor a jabón y a sudor limpio que emanaba de su cuello. Eres un buen tipo, Diego, murmuró. Y su voz era ronca. Como si las palabras le costaran. Me levanté de golpe, alegando un dolor de cabeza. Y crucé de vuelta a mi casa, donde me masturbé furiosamente en la ducha, imaginando sus manos en lugar de las mías. Odio esa debilidad. Ese hambre que me come por dentro. Es como un parásito, te nutre y te destruye al mismo tiempo. Mi relación con mi padre es el ancla que me mantiene a flote. O al menos eso creo. Él, con sus 65 años y su artritis que le dobla los dedos como garras, depende de mí. Cocino para él los fines de semana. Lo llevo al médico cuando el coche de la línea 4 no pasa por la rondilla. Eres mi orgullo. Hijo, me dice, palmeándome la espalda con una fuerza que ya no tiene. Pero en sus ojos veo la sombra de la decepción. No tengo esposa. No tengo hijos. No tengo esa vida normal que él soñó para mí después de que mi madre se fuera. Una vez, borracho de orujo en la feria de la Virgen Blanca, me soltó, no querrás acabar solo como yo. ¿Verdad? Aquella noche, lloré en mi habitación, con la almohada ahogando los sollozos. Porque la soledad no es lo que temo, temo la verdad que me liberaría de ella. Con Jorge, las cosas empezaron a complicarse en otoño. Las hojas del plátano en la calle se volvían amarillas como bilis. Y el aire traía el olor a castañas asadas de los puestos en el campo grande. Él empezó a pedir favores más personales. Diego, ¿me ayudas con esta estantería? No quiero que se caiga y mate a Franco. O préstame tu coche. El mío está en el taller. Yo accedía. Siempre. Porque negarme significaría mirarlo a los ojos y ver el deseo que yo mismo sentía reflejado. Una tarde de noviembre, lluviosa y gris como el humo de una chimenea, me pidió que lo acompañara a una cena en casa de un colega del colegio. Mi ex estará allí. Y no quiero ir solo, dijo, con una sonrisa torcida que no llegaba a sus ojos. Su ex. La palabra me golpeó como un puñetazo en el estómago. No pregunté detalles, solo asentí, poniéndome la chaqueta de cuero que mi padre me regaló por mi cumpleaños. La cena fue en un piso antiguo del centro, cerca de la catedral, con velas parpadeando y vino Rioja que soltaba la lengua. Su ex era Carlos. Un tipo alto y rubio, profesor de matemáticas, con una risa que llenaba la habitación como un trueno. Jorge se tensó a mi lado en la mesa, su rodilla presionando la mía bajo el mantel. Un contacto que duraba demasiado para ser casual. Carlos lo miraba con ojos de depredador, contando anécdotas de su tiempo juntos, viajes a Galicia, noches en bares de Malasaña. Éramos inseparables, dijo.
Y su mano rozó el brazo de Jorge, que se apartó como si quemara. Yo bebí en silencio, sintiendo el alcohol quemarme la garganta, mientras el odio crecía en mí como una hiedra venenosa. ¿Por qué dolía tanto? ¿Por qué imaginaba a Jorge en la cama con él? Sus cuerpos entrelazados en una intimidad que yo solo podía soñar. De vuelta en casa, bajo la lluvia que repiqueteaba en los charcos como balas, Jorge se derrumbó en mi porche. No lo soporto. Diego. Sollozó, con la cara empapada, indistinguible de las lágrimas o el agua. Me dejó porque no podía con esto. Hizo un gesto vago hacia su pecho. Y yo supe. Lo supe en el tirón de mi corazón, en el calor que subía por mi espina dorsal. Lo abracé, torpe, con mis brazos alrededor de su espalda empapada. Y sentí su aliento caliente en mi cuello. Quédate conmigo esta noche, murmuró. Y yo. Idiota. Lo hice. Dormimos en mi sofá, vestidos, con su cabeza en mi hombro y mi mano en su pelo, oliendo a lluvia y a promesas rotas. No pasó nada más, solo ese silencio cargado, donde cada respiración era una confesión no dicha. Pero el silencio no dura. En diciembre, con las luces de Navidad parpadeando en las calles empedradas de Valladolid como falsas esperanzas, mi padre empezó a notar. Ese Jorge tuyo viene mucho por aquí, gruñó una mañana, mientras pelaba patatas para el cocido. No me gustan los solteros que merodean. Recuerda lo que pasó con el vecino de tu madre. No sé qué vecino era ese, mi padre nunca habla de ella. Solo de su debilidad por los chismes. Asentí, tragando el nudo en la garganta. Y prometí distancia. Pero Jorge no paraba. Me enviaba mensajes a medianoche, no puedo dormir. Hablamos. Y yo respondía. Siempre. Porque su voz al teléfono era como un bálsamo en mi herida abierta. La tensión creció como la niebla del Duero en invierno, espesa, asfixiante. Jorge empezó a contarme su historia en fragmentos, como piezas de un rompecabezas que no encajaban. Creció en un pueblo de Soria, con un padre cura y una madre que rezaba el rosario 3 veces al día. Descubrió su orientación a los 15, besando a un amigo en un pajar. Y desde entonces, vivió en la sombra. Madrid lo liberó por un tiempo, citas en Chueca. Fiestas donde el orgullo era un estandarte. Pero el burnout lo trajo de vuelta a Castilla. A esta Valladolid de fachadas barrocas y almas conservadoras. Quiero ser normal, me confesó una noche, con una botella de vermú entre nosotros en su cocina. Pero no puedo. Te miro y... No terminó la frase, solo me miró, con ojos que suplicaban lo que mi boca no podía decir. Yo lo escuchaba, asintiendo, mientras mi propio abismo se agrandaba. En el banco, cometía errores, facturas mal archivadas, llamadas perdidas. Mi jefe, un tipo con bigote de los 70, me miró ceñudo. ¿Estás distraído? Diego. ¿Problemas en casa? Negué. Pero el peso me aplastaba. Con mi padre. Las cenas se volvieron batallas silenciosas, él masticando con furia, yo pinchando la carne como si fuera mi corazón. Encuentra a una chica. ¿Hijo? La hija de Manolo. En la ferretería.
Está libre. Cada sugerencia era un clavo más en mi ataúd autoimpuesto. Una semana antes de Navidad. El favor que lo cambió todo. Jorge llamó a las 2 de la mañana. Voz rota, mi padre viene mañana. No puedo enfrentarlo solo. Su padre. El cura de Soria. El que lo desheredó emocionalmente cuando olió el secreto. Ayúdame. Diego. Finge ser mi amigo. Mi apoyo. Solo una cena. Accedí. Porque negarme sería matarlo. Y matarlo sería matarme a mí. Preparé la mesa en su comedor, mantel blanco. Velas. El asado que mi madre enseñó a cocinar. Cuando el padre llegó, un hombre enjuto con alzacuellos y ojos como pozos negros. El aire se espesó como humo de incienso. La cena fue un suplicio. El cura interrogaba a Jorge sobre su vida, ¿novia? Planes de familia. Jorge balbuceaba. Sudando. Su pie rozando el mío bajo la mesa como un salvavidas. Yo intervenía. Torpe, Jorge es un gran profesor. Don Antonio. Los chicos lo adoran. Pero el cura me miró como a un insecto, ¿y tú? ¿Muchacho? ¿Esposa? ¿Hijos? Mentí, pronto. Señor. La mentira me quemó la lengua. Pero salvó la noche. Al final. Cuando el cura se fue con un Dios te bendiga. Hijo, que sonaba a maldición. Jorge se derrumbó en mis brazos. Gracias. Sollozó. Eres lo único real en mi vida. Aquella noche. En la oscuridad de su salón. Con el fuego crepitando en la chimenea. Nos besamos. Fue inevitable. Como la marea del Duero, sus labios salados por las lágrimas. Mis manos en su nuca. Tirando de él como si fuera aire. Nos desnudamos con urgencia. Torpes. Riendo nerviosos entre besos que mordían. Su cuerpo era delgado. Marcado por cicatrices de acné adolescente. Pero cálido. Vivo bajo mis dedos. Hicimos el amor en el suelo. Con la alfombra arañando la espalda. Sus gemidos ahogados en mi hombro para no despertar a Franco. Fue éxtasis y terror, cada embestida un paso hacia la libertad. Cada suspiro un riesgo de ruina. Después. Tendidos. Sudorosos. Me susurró, te quiero. Diego. Desde el primer favor. El mundo se detuvo. ¿Te quiero? Palabras que anhelaba y temía. Me vestí en silencio. Murmurando excusas. Y crucé el muro de vuelta a mi casa. Donde el reloj marcaba las 4. Y el silencio me devoraba. Los días siguientes fueron un limbo. Jorge me buscaba con ojos suplicantes, toques casuales en el jardín. Mensajes que ardían en mi teléfono. Yo lo evitaba. No por falta de deseo. Sino por pánico. Mi padre notó mi palidez, estás enfermo. Hijo. Ve al médico. Fui. Pero el doctor solo recetó vitaminas para estrés. El estrés era Jorge. Era el beso que aún sentía en los labios. Era el espejo que me devolvía un hombre dividido. La Navidad llegó como una tormenta. Mi padre insistió en la misa del gallo en la catedral. Con su mano huesuda en mi brazo. El incienso me ahogaba. Las voces del coro un lamento por mi pecado. En casa.
El turrón y el mazapán se pegaban en la garganta como mentiras. Jorge pasó por la puerta con una botella de cava. «Feliz Navidad». «Vecino». Mi padre lo invitó a entrar. Y allí, en mi salón, con el Belén de barro en la repisa, Jorge me miró con esa hambre que no podía ocultar. Mi padre carraspeó: «Buen chico. Este Jorge. ¿Por qué no traes a una novia como él?». Aquella frase fue el primer crack en la presa. Jorge se rió, nervioso. Y yo sentí la bilis subir. «Tal vez lo haga», respondí. Y vi el dolor en sus ojos como un cuchillo. Esa noche, solo en mi cama, lloré por primera vez en años. No por él, sino por mí, y por el niño que besó a Pablo y juró olvidar. Por el hombre que fingía para complacer a un fantasma. Enero trajo el frío. El viento norteño que corta la piel como vidrio. Jorge y yo nos distanciamos por necesidad, favores esporádicos. Saludos fríos. Pero el deseo fermentaba. Como vino agrio. Una noche de viernes. Después de un turno largo en el banco. Lo encontré en mi porche. Con una carta en la mano. «Lee esto», dijo. Voz temblorosa. Era de Carlos. Su ex vuelve a Madrid. Te echo de menos. Podemos intentarlo de nuevo. Jorge lloraba, no sé qué hacer. Diego. Él es. Seguro. Tú eres un sueño que me aterra. Sus palabras me destrozaron. ¿Un sueño? Yo era carne y hueso. Con miedos y una casa que olía a cocido de mi padre. Ve con él. Le dije. La voz plana como el páramo castellano. Yo no soy para sueños. ¿Se fue? Y el vacío me tragó. Febrero. Con sus días cortos y cielos plomizos. Fue el infierno. Mi padre empeoró, un resfriado que se convirtió en neumonía. Noches en vela a su lado. Con el oxímetro pitando como un verdugo. Jorge vino a ayudar. Trayendo sopa y medicinas. Pero yo lo rechazaba con frialdad: «No necesito favores». Él insistía. Ojos rojos: «Esto no es un favor. Es lo que siento». Mi padre. Desde la cama. Murmuraba: «Buen amigo. Ese. No lo pierdas». El turning point llegó en marzo. Con la primavera tardía pintando los almendros de rosa. Mi padre se recuperó lo suficiente para volver al jardín. Pero una tarde, mientras podaba las rosas, encontró mi teléfono en el porche. El mensaje de Jorge. No borrado: «Te echo de menos. Ven esta noche. Por favor». Mi padre lo leyó. Su rostro enrojeciendo como el vino. «Hijo de puta», gruñó. Irrumpiendo en la casa con el teléfono en la mano. «Explica esto». «¿Qué coño es esto?». Lo negué al principio. Tartamudeando excusas: «Es broma». «Papá». «Nada». Pero él no paró. Su voz un trueno: «Eres maricón. Como esos degenerados de la tele. ¿Por eso no tienes mujer? Me has mentido toda la vida». Golpeó la mesa. El jarrón de mi madre cayendo en 1000 pedazos. Como mi mundo. Corrí a mi habitación. Barricándome. Mientras él gritaba desde abajo: «Sal de aquí. No eres mi hijo».
Las palabras se clavaron como espinas: no eres mi hijo. Me acurruqué en el suelo. El pecho convulso. Lágrimas calientes rodando por las mejillas. El dolor era un animal vivo, royéndome las entrañas, primero agudo, como un latigazo, luego un estallido que me dejó sordo, finalmente. Una parálisis helada, donde el mundo se reducía a mi respiración entrecortada. Permanecí allí horas, inmóvil, hasta que el silencio lo dijo todo. Bajé al amanecer, y él estaba en la cocina, encorvado sobre el café, ojos hundidos. No hablamos, solo recogí mi chaqueta y salí, caminando por las calles vacías de Valladolid, donde el sol naciente lamía las fachadas como una promesa falsa. Fui a casa de Jorge. Golpeé la puerta con puños temblorosos. Y cuando abrió, con el pelo revuelto y la sorpresa en la cara, me derrumbé en sus brazos. Todo se ha ido a la mierda. Sollocé. Y él me arrastró dentro, cerrando la puerta al mundo. Allí, en su sofá, le conté todo: el beso con Pablo, las mentiras a mi padre, el terror que me atenazaba desde niño. Él escuchaba, acariciándome el pelo, sus lágrimas mezclándose con las mías. No estás solo, murmuró. Yo tampoco. Nos besamos de nuevo. Pero esta vez no con urgencia, sino con desesperación, lenguas explorando heridas, manos curando moretones invisibles. Hicimos el amor despacio, en su cama, con la luz del alba filtrándose por las persianas, sus susurros en mi oído como oraciones paganas. Quédate, me rogó después, su cuerpo pegado al mío como un escudo. Pero el clímax no era el sexo, era la confesión que siguió. En la quietud posterior. Mi padre me desterró anoche, dije. Voz ronca. Me llamó degenerado. Dijo que no soy su hijo. Jorge se tensó, su mano deteniéndose en mi pecho. Entonces, ¿qué eres para mí? La pregunta colgaba. Felada. Me incorporé. Mirándolo a los ojos: soy Diego. Gay. ¿Y te quiero? Joder. No como un favor. No como un sueño. Como un hombre que elige. Las palabras salieron como un torrente, rompiendo la presa que había construido toda mi vida. No gritamos, no hubo drama de telenovela. Solo verdad. Cruda y desnuda. En esa habitación que olía a nosotros. Él lloró entonces. No de alegría, sino de alivio, yo también. Pero Carlos me escribió de nuevo. Dice que puede cambiar. El nombre fue un puñetazo. ¿Vas a ir? Sacudió la cabeza. Pero la duda en sus ojos era un abismo. No lo sé. Madrid es libertad. La palabra me quemó. ¿Y yo? Soy tu cárcel. Se levantó, desnudo, paseando por la habitación como un animal enjaulado. No. Eres mi hogar. Pero tengo miedo. Diego. Miedo de que esto nos destruya a los dos. El clímax estalló no en gritos, sino en silencio. Me vestí. Lento. Deliberado. Y caminé hacia la puerta.
Entonces ve. Encuentra tu libertad. Yo encontraré la mía. Cerré la puerta sin mirar atrás. El clic resonando como un punto final. Caminé por Valladolid. El sol de marzo calentándome la piel. Pero el frío en mi pecho era eterno. No era un adiós dramático, era una elección. Elegir ser yo. Aunque doliera como el infierno. Los días siguientes fueron un purgatorio. Mi padre no me miró a los ojos, comíamos en silencio. Como extraños en una casa compartida. Jorge se fue a Madrid por una semana. Para pensar. Dijo en un mensaje que borré sin leer. Yo volví al banco. Al gimnasio. A las terrazas. Pero ahora con la cabeza alta. Aunque el corazón hecho trizas. Una noche. En el bar El Rincón. Un sitio de tapas en el centro con mesas pegajosas y olor a fritanga. Me acerqué a un tipo, alto. Con barba incipiente y ojos verdes. Hola. Dije. Simple. Sin favores ni mentiras. Hablamos hasta el cierre. Y cuando me besó en la puerta. No huí. ¿Fue torpe? Real. Como la vida. Jorge volvió. Pero no a mi puerta. Lo vi desde mi ventana. Descargando la maleta. Con Carlos a su lado en el coche. No sentí rabia, solo vacío. Un hueco que empezaba a llenarse con mi propia voz. Mi padre. Una mañana de abril. Con las rosas floreciendo de nuevo. Me tendió una taza de café, hijo. Lo siento. No era perdón completo, era un paso. Frágil como una rama nueva. Yo también. Papá. Pero soy quien soy. Asintió. Ojos húmedos. Y por primera vez. No apartó la mirada. El verano llegó con su calor sofocante. Y Valladolid bullía, la Semana Santa pasada. Las ferias con sus luces parpadeantes. Salí del armario en el trabajo. Con un email simple a recursos humanos, soy gay. Necesito apoyo si surge algo. No hubo escándalo, solo un entendido y un grupo de apoyo que no usé. Con mi padre. Las conversaciones se volvieron reales, le conté de mi madre. De cómo su risa era mi escudo, él admitió su miedo a perderme como la perdió a ella. Jorge y yo nos cruzamos en la calle una vez, felicidades. Dijo. Con Carlos del brazo. Sonreí, gracias. Sé feliz. No fue amargo, fue cierre. Ahora. En septiembre. Con el Duero reflejando un cielo azul implacable. Camino por la Plaza Mayor solo. Pero no vacío. El tirón en las entrañas sigue ahí. Pero ya no duele, es hambre. Es vida. A veces. Veo a hombres y fantaseo. Pero elijo, una cita aquí. Un beso allá. Sin prisas. Mi padre planta rosas nuevas en el jardín. Y yo lo ayudo. Con las manos sucias de tierra. Riendo de chistes tontos. Jorge sigue al lado. Con su gato y sus libros. Pero el muro entre nosotros es más alto ahora. Invisible pero sólido. ¿Y el favor que empezó todo? Fue el principio del fin. O del comienzo. En esta España de grietas y glorias. Donde el sol quema pero ilumina. Aprendí que arrodillarse no es debilidad, es honestidad. La mía me salvó. La tuya.
¿Te salvará? Pensé que mi vida era una jaula dorada hasta que Jorge se arrodilló en el patio de mi casa, con las rodillas hundidas en el barro de Valladolid, y me suplicó que lo salvara de su propio infierno. No fue un gesto romántico, fue una bomba que detonó todos mis secretos, dejando mi pecho como un campo minado. En esa ciudad de catedrales mudas y ríos que arrastran pecados, descubrí que amar a un hombre no es pecado. Pero callarlo sí que te mata. Me llamo Diego. Y en Valladolid, donde el Duero fluye perezoso como mis días, siempre he sido el hijo perfecto. Continuar desde introducción de personaje. Expandir Vica CHAM, cenas tensas con padre. Favores con Jorge escalando a toques accidentales. Confesión parcial de Jorge sobre su pasado. Escena de la cena con ex extendida con diálogos cargados de subtexto. Noche en sofá con beso reprimido. Monólogos sobre culpa y deseo.